Welcome to my channel. Enjoy watching. Masisagawa po na ang ordinaryong panahon sa simbahan. Kaya ang may hiligay ng mga pati, Bernardina. Asin ano po ang importansya ni fiesta asin celebration na ini sa tuya bilang mga paratubod ng Kristiyano asin Katoliko. So, inot na inot po, hindi man na okasyon na ini at pagpunyag kay Jesus, pagpuon niya maninikan sa iyang ministeryo publiko. Kaya panatangog na po sa mga ebanghelyo, sa paabot na aldawas, si mga simana at domingo, iyon na si Jesus nagtutugdo, nagaharumay ka, maray na pareta, ina-explikan ang mga tugod ka Diyos, kasi nagiging marakay. Gabos, marahay na gibo, asin tataramo ni Jesus. Pero bago iyan ang puon, nadagog na sa kwento na igwang formang salampati, asin igong boses na nagtarang, ika ang sakupaki, ang namumutan, ika ang binarayan to. Ini, okasyon po na ini, pagpapatotoo na si Jesus, totoo aki kan Diyos. Kita ba Katoliko, nagtutubod na si Jesus, dahil lamang Diyos, asin siya man tao. Uwasin ko niyan, kan panahon na hindi na siya man mga tao, sa iba naman na nagtutubod na siya, Diyos. Diyos na nanay tao, kan nanay tao na siya, dahil naman siya pagtutubod kan iba na siya, Diyos. Kaya kung siya binunyagan, si Moses, in-affirm, Moses iyan, na ginamit yung kagurangan, para i-reaffirm, patotoohan, na si Jesus ay aki kan Diyos Ama. Subot sabihin, dahil siya tao, originally siya man talaga ay Diyos. So yan po, patotoo, kantuang natura, kasutoy kagurangan na si Jesus, na tao, asin Diyos. Asin, sinabi man ka naman, na siya namumutan, asin binarayan. But sabihin pa lang, bago pa si Jesus, nagibo kan mga ginibo niya digdi sa kinapan, enot na siyang namutan asin binarayan kan Diyos Ama. Dinhunita siya akikan Ama. Asin magayon man ini, payayari na ini, takitang mga tao man digdi sa kinapan, pero bagay ikaw kita mga insecurities sa buhay, na minsan, or tatlong ganing beses, nabuta man na patutoohan ay kung makitang naginibong maray. Naglalabigot yung tanganing meron makita mga achievements na pwede ipaskill asin ipagyabang sa Tagalog. Na minsan, ang hinahanap na si palakpak, si upakan mga tao, si pag-umaw mga tao. Pero magayon na ipinapalikita ang kwento na ini na Jesus, na bago pa kita mag-ibo ka mga bagay-bagay hindi sa kinapan, bago pa niya ito patutoo kita igwamang galing, igwamang kitang gibong maramay, enot na nanapot na kita ka Diyos, kasi enot na kitang binarayan niya ka buo. Actually, we have nothing to prove, kasi mahal na tayo ng Diyos, at tayo ay laging niyang tinitingnan ng mabuti at binibigyan naman ng tulong, ang mga grasya, hinihirasan. Kaya actually, ang ginigibutan, dahil dapat patotoo, kundi balos sana sa enot niya itong inako sa tuyang kagurangan. Kaya, ang mga tao, pabayaan na natin sila kung ano yung gusto nilang sabihin nila sa atin. Kung patol, meron akong kaibigan na pari, kung problema kasi ipapadala siya sa reformation program, rehabilitation, para ganyan.
So, namang problema siya kasi ano daw sasabihin ng mga tao? Ano sasabihin ng mga pari sa kanya? Sabi ko, hindi mo na dapat concern yan kasi mahal ka naman ng Diyos and that should be enough. Actually, bago ka naging pari, minahal ka naman ng Diyos. Kaso mayroon ka na gawang mali. Kaya, tinutulungan ka na naman Diyos na maibalik ka doon sa unang pagkakataon na ikaw ay minahal niya. Yun. So, sometimes or most of the time, we spend most of our time proving our worth sa ibang tao. Pero hindi, minahal na tayo ng Diyos at laging tayo ay nasa isip ng Panginoon. Kaya wala na tayo kailangang patunayan, kundi, simpagan at simpalusan sana ang karangalan sa tuya, inaako perpermi sa iya. Sa Facebook, iba akong nakinig, sabi doon, go to where you are most valued. Go to where you are most loved. Kasi minsan, hinahanap tayo, digdi sa kinapan. Pero magayon na ining pagbunyag kay Jesus, nagpapaginom tayo. Pinapaginom kita. Now we are valued by God and we are loved most by God. Kaya kung may tutubo na kita, may makunti, at kagurangdan, na may pangalan kitang kinigibo, naamon na ng itang nagkayo. Kaya lugod, hindi man sa tayo maging pamimpi, kapag kita mapagiramtuman, at sa tuyang value of our worth, not because of our achievements, but because we are the sons and daughters of God, and we are loved and valued by our God. Matinag po ang Diyos